Ada apa, Tuan? Sudah rembang matahari, tapi dia tak kunjung kembali. Bagai gawat, balai sudah subuh. Apa pasal si awak belum kembali ni? Inilah yang menyebabkan jiwa gelisah, karena dia ditimpa susah. Berdesing dengan hamba sebegini, Tuan Putri. Petua orang-orang tua dulu. Bukanlah bergembira, Tuan Putri. Sejak hamba datang ke Bedagai, ceritanya bukannya meniai, seolah awan mengandung hujan. Begitu bala nak mengancam. Ya, Tuan. Adakah Betani membawa celaka sehingga keadaan berubah tiba-tiba? Alah, janganlah menyalahi diri
Bukan, tapi tua dalam diri Tuan Putri menggebarkan kalangan istana. Ah, menarik sangat cerita Sia. Coba kabari kembali. Ampun hamba Tuan Putri, jika bersalah sumpah hamba. Tapi apa yang ada di dalam hati kepada Tuhan harus dibuka. Adakah suatu rahasia? Istana, biasalah. Rahasia istana. Di tiap diri ada rahasia, di sanalah timbul segala dosa. Istana, aset negara dijual yang kadang-kadang menggebarkan kalangan istana. Cepat ceritakan kepadaku, wahai Kolo. Jangan lagi kau berolok-olok. Kecantikan Tuan Putri tiada bertolak, menyebabkan ikan banyak yang mabuk. Kalau begitu nada-nadanya, patut cemas di dalam dada. Jangan Ci Awang terjerat siasat. Semakin berkesan rasa firasat. Pergi cepat, wahai Kolo. Susul Ci Awang di mana dulu. Baiklah, Tuan Putri. Kanda, si Kolo ada jumpa menyusul Kanda ke istana. Istana telah tidur, tapi kegilaan semakin subur. Mengapa Kanda meraja? Agak seperti seorang perisai mengatakan istana gila. Aduhai Kandaku sayang, nanti kita semuanya terkena bala. Minumlah. Abdul Sah, cobalah hadapi. Bukankah hal yang mesti beta lakukan? Sebuah tugas yang amat jenaka. Tugas yang jenaka. Untukkah Kanda seorang panglima? Oh, Kanda nak dinobatkan sebagai tukang lawak. Oh, ini suatu penghinaan kepada Allah. Inilah jenakanya seorang raja. Lawakan tak membuat orang tertawa. Raja adil, raja disembah, raja lalim patutlah disanggah. Tapi, apakah yang diperintah Kanda? Beta harus menyediakan kampungan sang raja sebelum matahari sudah harus tersedia. Santapan apa gerangan? Entah dapat hamba masakkan? Seekor musa. Seekor musa? Apa susahnya menangkap seekor musa? Asal jangan musang berbulu ayam. Bukan pisang sembarang pisang. Pisang kelutuk masak di tandan. Bukan musang sembarang musang. Musang berjamur yang sudah uban. Musang berjangkit yang sudah beruban. Sungguh kempunan yang menakjubkan. Benar Adina. Kempunan lebih dahsyat dari kempunan orang-orang sedang mengidap. Karena musang tak pernah berjamur, konon pula beruban. Kalau begitu Kanda, ini bukan hanya sekedar kempunan, tapi mungkin sang raja sudah mulai edar. Inilah bahayanya kalau raja sudah mulai gila. Kedaulatan padanya menjadi salah guna. Beratus-ratus perempuan yang bergarang. Bermacam-macam. Kemudian mereka sedang mengidap. Ada yang lagi berbangga minum. Ada tak terputus memakan buah bekasan. Ada masih menetap di pulau terang. Ada suami dalam. Tapi ini satu saya. Kempunan ini tak pernah terjadi dalam ini. Setelah ia hendak melakukan. Tetapi titah adalah titah yang tak boleh dilakukan dan disanggah.
Kanda belum serta apa-apa padanya. Kalau musang berjanggut tak dapat, maka leher Kanda akan gerak. Hanya dua perkara yang Adinda minta. Pertama, Kanda tinggalkan tempat ini sampai besok terbit surya. Kedua, kepercayaan Kanda pada kesediaan Adinda dan musang berjanggut akan tersedia. Syarifah, Jangan menanya dan menggugat, Kanda. Maukah Kanda sayang memakai permintaan beta? baiklah. Baiklah Adinda besar. Padamu, Kanda. Adinda walaupun geranganmu sama jabatan. Mudah-mudahan dan insya Allah Tuhan yang akan terima kasih atas kepercayaan Anda akan hamba Sekarang, silahkan berangkat karena kita memang sudah sepakat. Syarifah, teka-teki apa yang hendak Adinda lakukan? Jangan tanyakan sekarang, bukan saya. Selamat jalan. Alangkah jahat siasat raja hendak menghancurkan rumah tangga beta. Hanya karena kecantikan beta sanggup dikhianati kedaulatan. Tuan Putri, Tuan. Terus terang perselisih jalan gerangan di kapal. Hei, kau tampaknya terhirau. Apakah baru berlari? Tuan Putri, putih tapak hamba oleh belagi, Tuan Putri. Dari Balerong menuju kemari. Oh, apa yang hamba duga? Nyatanya benar adanya. Dugaan apa yang benar? Coba beta dengar. Orang telah mabuk selasi kepada Tuan. Dari Tuk Temenggung, Tuk Bendahara, Tuk Hakim, sampai ke Raja. Cilaka, Ciawang, dan mereka jahanamkan. Disuruh mencari musang berjambut yang sudah ubanan. Dan jika Ciawang tak mendapat, maka lehernya akan dikerak. Kenapa Tuan Putri tersenyum mendengarkannya? Alamak, Tuan Putri, ini bukanlah cerita jenaka yang orang badan taruhannya. Kalau orang pengenang lekas jatuh, marilah sekarang, marilah kita berolok-olok. Jadi, kabar itu saja yang kau bawa dari istana? Taklah, ketika hamba nak balik, 4 kali hamba dihadang dan dihadang. Mula-mula oleh Tuk Hakim si muka tipis berjanggut panjang. Kemudian oleh Tuk Temenggung si Raja Jambang. Lalu oleh Tuk Bendahara si muka tempayang. Dan akhirnya oleh sang raja yang sudah edan. Apakah hajat mereka maka kau dicegat? Alah, janganlah kuda-kuda dalam perahu, Tuan Putri. Alah, mereka ini kan tahu hamba ini pelayan Tuan Putri. Alah, ini yang tak sedapnya lah. Tapi ketika hamba nak balik, mereka berpesan kepada hamba. Tuk Temenggung si Raja Jambang tu berkata, oh, sudilah jika Tuan Putrimu menerima kedatangan kami di sini. Lalu Tuk Bendahara yang cakapnya gegap tu bilang saja terlaka kebat. Laka sudah gatal jadi gila. Mereka semua telah mengatur siasat untuk berbuat laknat. Sekarang nih, mereka semua kita jerat. Apa maksud Tuan Putri? Suruh mereka semuanya datang kemari. Tapi ingat, jangan biarkan mereka datang serempak. Selisihkan waktu sewaktu makanan sirih. Datuk Hakim beta harap duluan nampak. Lalu disusul oleh Datuk Temenggung, Datuk Bendahara, dan akhirnya sang raja. Tapi
apa yang Tuan Putri lakukan? Dan di mana Ciawang Gerangan? Janganlah kau tanyakan sekarang, kok. Besok nih, semua akan terang bagi bersuluh matahari. Jadi janganlah kau sanksi padaku. Sekarang nih, lekas kau pergi. Baik, Tuan Putri. Oh, kok. Jangan lupa kau bersiasat. Datuk Hakim duluan dijerat, pertama-tama masuk perangkap. Serahkan kepada hamba, Tuan Putri. Bukankah psikolog nih bijak bestari? Apalagi soal tipu menipu, adu mengadu, sudah belajar di Bukit Kubu. Serahkan kepada hamba, Tuan Putri. Bukannya hamba mati diracun, tapi dijelik si ekor mata. Pandai sangat Datuk berpantun. Salah tempat jadi hakim. Eloklah main di atas panggung. Sambutan penonton hamba jamin. Sini, dilamar orang anak batang pisang. Orang tua berbini muda, bagaikan bunga berpagar bintang. Apakah gerangan Tuk Hakim? Alamak, janganlah berdatang kepada abangku. Nih, campur sumpah, tapi cinta masih. Bukankah kita ini pasangan semua? Bagaimana dengan si Awang? Bagaimana mungkin dua nahkoda satu sampan? Beta ni hakim yang perkasa, memutuskan segala perkara raja. Jika Cik Awang sudah tamat,
Sekejap lagi lehernya akan dikerat. Musang berjam itu susah nak didapat. Syarifah, Cik Awang menghilang ada deh. Pahlawan yang hebat. Memang hamba ini kurang mengajar, tapi di negeri ini hamba lah yang paling pandai. Orang mengayal di lubuk batu dapat seekor ikan gelama. Oh, hilang satu berganti satu, masakan sama orang yang lama. Hamba tahu mula-mula menjadi janda asyik bersimbah air mata, tapi kalau sudah bersedat barulah cinta berbuah. Situlah abang menunggu dan situlah cinta kita berpadu. Tuan Putri, ada orang di luar, Tuan Putri. Siapa? Datuk Tumenggung. Datuk Tumenggung? Iya. Alamak, aduh, matilah hamba ni. Mesti nak mencari peta ni kemari. Aduh. Wahai Datuk pahlawan berdagai, apa pasal sekarang Datuk tak perangai? Jangan Datuk, jangan gemetar. Kau belum tahu Syarifah, bagaimana kalau Datuk Tumenggung itu marah? Dibelalakkan batu, tersikap atap rumah, dihentakkan kaki, tumbang tiang tengah. Aduh, matilah hamba ni. Mana cengak Datuk seperti tadi, maka sekarang merengek seperti bayi. Oh, hancur sudahlah jabatan hamba ni. Oh, Syarifah, ampunkanlah hamba Syarifah. Hamba mohon 10 jari 10 sembah Syarifah. Tolonglah hamba Syarifah. Baiklah, tempat sembunyi sudah sedia peti besar. Inilah dia. Tapi maafkan hamba, Tuah Datuk jadi sirna sebab menurut tempat wanita. Assalamualaikum. Oh, pasti aku pun jadinya lah. Assalamualaikum. Jangan dikunci Syarifah. Supaya tercapai maksud di hati, sudah dirintang di haji panjang. Datuk Hakimlah yang menjadi Musa. Datuk perjalanan panjang yang sudah beruban, yang memenuhi selera sultan. Ada terjebak hamba ni. Matilah hamba. Jangan bersuara lagi Datuk. Tumenggung Jambang akan masuk. Silahkan Datuk Tumenggung. Hamba sudah siap untuk berlapas. Bagaimana hamba tak tergila-gila? Sakit kaki terus tambah tempat mendapat kerja. Terkejut hamba melihat sanggul terurai bagi ekor naga. Rumahlah kecil, pintu kelam. Tak pandai pantun selancar air.
pantun siang dan malam sebelum berjumpa dengan Tuan. Takut nampaknya Datu seperti Prisau Edan. Kenapa nak tidur bermalam-malam, Datu? Tuanku, karena menanggung rindu pada dirimu, siang dan malam kususun pantun, rasa nak botak kepala. Begitu pada kalau sudah terlalu. Oh, padi dapat, jangan dilurut, Datu. Kalau dilurut, pecah batangnya. Hati mulyani, janganlah diturut. Kalau diturut, susah datangnya. Hai, bendera pusaka berkibar-kibar. Hamba lihat dari atas. Kalau hamba menanggung sabar, sakit hati. Memang dunia ini sudah tua. Hukum dan adat banyak dilanggar. Datu, ya, tidak adakah yang berkata burung sudah di dalam sampah? Hahaha. Tuanku Ciawan yang sedang berburu musang, jangan lagi dia dikenang. Ini pegantinya abang. Abang ini tulang besi, otot pun juga besi. Otot yang satu nih lebih. Terlambat basah istri ditendang. Tak mungkin abang akan menendangmu, adik sayang. Adikku tanding seminyak bedu. Siapa menghina akan kubunuh. Terang bulan di kali. Yang timbul di sampo mati. Siapa percaya mulut lelaki, lain di bibir, lain pula di hati. Duduk, ambil pisau, irisnya nasi. Kalau adik bicara begitu, hati abang jadi panas. Sudahlah adik, hati sudah menggelora. Kalau tadi katakan tadi, jangan hamba tersakitan. Kalau jadi katakan tadi, jangan hamba tersakitan. Kalau hamba tanam keladi, apa pula Datuk tanamkan? Kalau hamba kata tak jadi, apa hendak Datuk lakukan? Kapal tua nama Surati, mati klasik mati. Kalau sampai adik tak jadi, lebih baik hamba bujang sampai mati. Tak usahlah Datuk, jangan bersandiwara. Kenapa nak bujang sampai mati? Di tiap kampung datang berumah tangga. Adikku sayang, jangan mapas pada tumengku. Harimau garang, macan lampu. Kuparis dan bisa minyak sinyonyong, semua orang akan hayang. Betul. Kiranya perempuan hoyong, tapi bukan karena mabuk cinta, Datuk. Hanya mencium bau yang mahal, jarum tuan tak pernah bersih. Syarifah, apa itu jadi? Lihat mataku sudah merah, tanda aku sudah marah. Alhamdulillah. Kenapa kau bersyukur? Karena kau sudah berjujur. Hati-hati kamu Syarifah, kau masih mau kencur. Dan kau sudah hampir masuk kubur. Syarifah! Tuan Putri. Ada Datuk Bendahara duluan, Tuan Putri. Datuk Bendahara. Ampun Datuk. Memang hamba sudah berjanji. Apabila Tumenggung menggagai hamba, maka Datuk Bendahara Perdana Menteri akan datang menyeret Datuk Tumenggung masuk ke dalam penjara. Ampun tuanku, kususun 10 jari tanda simbah. Ampun, kemana hamba nak turun tuanku? Kemana lagi hendak turun Datuk? Rumah ini sudah dikepung. Ampun Syarifah, kumohon ampun. Baiklah, turutlah akan Siti Syarifah. Alhamdulillah. Bukankah Tumenggung berbadan kekar, urat besi, otot pun tegar? Pacak lama tak mengapalah. Bila bergerak terancam nyawa. Apa maksud tuanku? Cepatlah kata. Datuk berbuat seperti patung. Di sudut itu ada tempat yang agak terpintu. Cawan buah tuh taping di tangan, sekali-kali bergerak jangan. Tuanku, hamba ini punya penyakit gatal. Nanti kalau datang katanya, bagaimana hamba nak garuk tuan? Keluarkan tenaga dalam. Sekuat tenaga. Nafas ditahan. Nafas. Assalamualaikum. Baiklah, hamba akan jadi bantu. Meskipun hamba itu tunjukkan cawan tuanku.
minum, Datuk. Kasih. Minuman apa ini, Syarifah? Oh. Oh, maafkan hamba, rupanya garam. Kalau Syarifah yang buat garam pun apalah. Anak dusun dari Bias. Naik sampan membawa kurma. 1000 pantun sudah siap. Di depan tuan lupa semua. Oh, apakah hamba ini seperti hantu sehingga berhadapan tidak Datuk peluk? Tapi Datuk Bendahara, Datuk Mulia, bolehkah hamba sedikit bertanya? Boleh, silakan. Bukankah suatu dosa mengganggu sebuah rumah tangga? Mari sampan dan pengair. Imam dan kafir lagi berdosa. Kokonol pula kita yang daya. Kenapa tertemu Datuk? Tersirat dalam PPT. Memandang patung. Macam Datuk Tunggung. Karya indah seorang pemahat. Namanya, hamba tak ingat. Ilhamnya memang Datuk Tumenggung yang termasyhur di seluruh kampung. Syarifah. Datuk. Benar patut. Bukan Datuk Tumenggung. Tetapi berbeza. Datuk Tumenggung yang lebih tersohor. Emas dan perak pun 100 kopor. Siapa biniku nanti? Hidupnya anak angsa mati lemas, air bergenang, hilang budi karena emas, tapi hatiku Datuk tak tergoncang. Dipandang Cicina, didekati. Bagaimana merpati tak lari? Yang datang badan tidak berdiri.
berbeda badan terendam. Meskipun badanku tidaklah tegak, tetapi emas dan perakku satu tempayan. Oh, emas dan perak Datuk satu tempayan. Oh, itu yang Datuk handalkan. Muka Datuk ni bagai tempayan. Tidakkah konon Datuk malu kan? Jangan sembarangan, Syarifah. Dikatai begini, berbeda tidak pernah. Tetapi Syarifah, karena cintaku kepada kau berbeda tak. Sebelum datang 1000 sabar, setelah disunting datanglah sumber. Sahaja begitu siasat lelaki, tahan berhabis ketika birahi. Bersumpah Syarifah, dengan lidah tak bertulang, terlalu gampang. Kalau si Syarifah tidak percaya, ambil gugulah dada. Baiklah, mari hamba pergi. Memang sudah hamba duga. Memang hanya bersandiwara. Datuk si lidah bercabang, nanti kotor bila ditendang. Tuan Putri. Ada orang paling besar, Tuan Putri. Siapa yang datang? Oh, Datuk, orang paling besar, Datuk. Tidak ada orang yang lebih besar daripada beta selain sang raja. Betul, Datuk, hamba tak salah. Sang raja! Hamba tak salah, Datuk. Tuan Putri, hamba nunggu kita. Tunggukan baik pusaka menyangsung sang raja. Baik. Nanti dulu. Kenapa gelisah, Datuk? Adakah yang salah? Mak. Bagaimana jadinya kalau sang raja menemui beta di sini? Oh, Tuan Putri, tolong sembunyikan hamba. Menyembunyikan diri tidaklah susah. Tidak sesukar menyembunyikan tingkah. Datuk sudah membuat ulah. Sudahlah Syarifah, beta mengaku salah. Sekarang tolong sembunyikan beta di dalam rumah. Datuk masuk ke bawah ketat. Sebelum baginda datang, jangan bergerak. Gelap dan pengap, Syarifah. Bagaimana kalau banyak nyamuk? Beta harus menepuk. Datuk jangan membuat ulah. Turun perintah kalau mau selamat. Oh, sang raja sudah terlihat. Angkatmu ke balikan. Bolehlah buat tak menentai. Mulut manis boleh kepada saya. Hati kasih ada yang lain. Hanya bintang langit, bulan juga yang bercahaya. Sungguh banyak pemuda yang cantik, tua juga di mata saya. Marilah Syarifah, kita duduk di sini. Tidak. Hamba takut terlanggar tua karena sang raja sudah merendah. Duduk di sini Syarifah. Jangan bersimpu di perkataanku. Baiklah. Kalau Tuan pergi ke benda, jangan petik buah dunia. Tuan laksana, Tuan yang terang, cahaya itu setera dunia. Terpandang buah, sedang lapar, Silakan. menjelajah air biota sebentar.
depannya makin membingung. Seolah manis tersenyum. Terima kasih perhatian tuanku atas figuran di rumah Tati. Tapi mohon tuanku, Tati menyediakan minuman terbaik. Oh, terima kasih Syarifah. Kau memang wanita yang bijaksana. Kau betul meminta syukur. Bahkan dari seorang bocah kasih datang malu selera. Syarifah! Syarifah! Penglihatan tidak salah atau bentuk itu tidak sesuai? Syarifah! Syarifah! Penyakit mataku belum lah parah. Tapi kenapa bentuk itu bergerak? Syarifah! Oh, bukannya tuanku salah lihat, tapi malah mengandung hikmat. Kalau patung itu seolah bergerak, tandanya tuanku membawa semangat. Hei, terima kasih Syarifah. Aku seperti mimpi bertemu Pujangati. Syarifah! Syarifah! Iya tuanku. Sana cepedak, sini cepedak. Tanam serumpun dekat tempayan. Angin tidak, hujan pun tidak. Tempat ini Bergoyang tuanku. Minumlah. Rupanya tuanku ini tajam mata. Tahu semua gerak sepintas. Kita bergoyang tak apalah. Firasat hamba mendapat emas. Tentu Syarifah. Kunci punya meditasi. Boleh kau ambil emas dan intan. Berlayar kapal, bertimbang arus. Mata sepanjang pantai. Tuhan laksana cinta yang terang. Cahaya pun darah dunia. Syarifah. Tentu kau memiliki emas ini. Oh, dengan mengatur siasat, dengan mengatur suami hamba pergi untuk memasang jerat sang berjanggut yang sakti. Musang berjangkut hanya cerita dari mulut nenek-nenek sejak dulu kala. Cik Awang akan mencari sia-sia karena ini kubuat sebagai umpan. Tapi Syarifah, kau pasti gembira. Hilang Cik Awang, dapat sang raja. Pendek kata, tuanku ni hendak melamar hamba. Itu kira-kira. Baiklah, tapi hamba memajukan syarat. Rasanya tidaklah terlalu berat. Tuanku harus tegakkan orang. Syarifah, kalau umurku masih berapa? Hati belum selesai berucap, tuanku. Iya, cakap. Tuanku menjadi kuda. Oh, menjadi kuda. Alamak. Ini permintaan gila. Senyum tuanku serupa macam senyum kuda. Kepala mandi biarlah basah. Cobalah tiru gerak dan tingkah. 7 kali pusing cukuplah sudah. Baiklah Syarifah, demi birahi katuan betul mereka. Tapi kalau rakyatku tahu, bisa gempa sampai kena cucu.
Terus tuanku. Ada berapa lagi nih? Lama lagi tuanku. Adek, tinggal tuh. Jangan mengeluh terus tuanku. Rasanya jadi pas. 7 kali lagi tuanku. Cepat tuanku. Tinggal tuh. Cepat. Lagi tuanku. Tanda. Cari fokus saya. Maafkan Kanda saya. Tapi Kanda ini serba susah. Sebab itulah Kanda sembunyi di atas parit. Kanda telah menyaksikan semuanya. Terima kasih telah menangkap yang besar. Ampun Tuan, ampun patih beribu ampun. Berkat belajar ilmu leluhur, musang berjanggut telah didapat, sedang bertapa tengah hutan. Ya, mana dia? Ampun Tuanku, di dalam peti sudah tersedia. Oh, Tuan Manggu, Ya, Tuan. coba saksikan. Baik. Tuan Manggu, apa dengannya? Apa yang itu tengok? Mana itu musang berjanggut? Maaf, Tuan. Hamba ini bukan ahli nujum. Kurang paham soal binatang. Namun, hamba melihat ada, Tuan. Besar, tambun, bungsu dari depan. Susah membedakan mana musang dan mana beruang, Tuan. Tak pahamlah. Ada baiknya tuanku suruh ke bendahara, Tuan. Bodoh. Percuma matamu sebesar jengkol. Tapi ya, bendahara, apa cakap? Tengok saya. Baik. Datuk Bendahara. Datuk seperti kena sinai. Seperti orang mana? Apa yang Datuk tengok? Betul tu musang berjanggut. Cuba sebut.
hewan hamba tak tahu di dalamnya musang ke hamba tidak pasti. Silakan itu tuan lihat. Bodoh. Inilah nama menteri kita. Bodoh, kamu luar biasa. Tok Temenggung, Tok Penara, mulai hari ini kalian semua kupecat. Ampun Tuan, bagaimana? Apakah sudah seperti yang kamu dimaksud? Jawab, hebat. Dok Penara, coba suruh keluar semua. Lihat kejadiannya. Sudah semalaman hamba ada di sini. Hamba bias melihat Datuk Temenggung menjadi patung. Hamba juga bias melihat Datuk Penara menyorok di Bogeta. Dan hamba melihat tuanku menjadi kuda dan didarah berkali-kali. Ampunkan hamba tuanku. Dok Penara, sudah masuk. Wahai rakyat Budagai, apa yang kita hajatkan telah tercapai berkat Cik Awang yang cerdik dan pandai. Sesuai dengan janji beta, apabila musang berjaga didapat, maka Cik Awang akan dinobat. Hidup raja! Hidup raja! Dok Penara, Dok Temenggung, siapkan kereta. Dalam seminggu ini, penobatan akan berlangsung. Dan mudah-mudahan di masa-masa yang akan datang, di tahun-tahun yang akan datang, negeri kita yang kaya ini akan menjadi negeri yang aman, damai, sejahtera, dan sentosa. Hidup raja! Hidup raja! Hidup raja! Hidup raja! Boleh beri tepuk tangan sekali lagi untuk Musang Berjanggut kelas F Pendidikan Sumber Tasik 2024.